Туймаада лизинг тэрилтэ тыа сиригэр туһалаах үгүс эбийиэги тутууга быһаччы үлэлэһэр. Ньурбаҕа биир эмиэ улахан суолталаах бэкээринэ тутан, бу күннэргэ үлэҕэ киллэрэргэ былаанныыллар. Нэһилиэнньэни сүрүн аһынан килиэбинэн хааччыйар Ньурбатааҕы килиэп хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Өр сылларга үлэлээбит Убайааҥҥа турар эргэ бэкээринэтэ сабылынна. Анал дьиэ-уот суох буолан хас эмэ сыл устата бу бэкээринэҕэ эппиэттэспэт эбийиэккэ үлэлээн олорбуттара. Үрдүгүнэн эҥин килиэп астыырга били температурный режимин биэрбэт этэ уонна били бээтин дьиэтэ даҕаны пекарня буоларга эппиэттээбэт этэ. Уонна бу оборудованиета эмиэ аҕуһуона сыллар хаҥаларыгар ылыллыбыт оһохтор турбуттара. Оборудованиебыт эмиэ эргэрэн уже бу биһиги пекарня хаҥа пекарня олох дьиэлии майырдын бүтүннүү уларыйарыгар күһэллибиппит. Олуһун бу дьиэттэн көстүбүт. Эргэ бэкээринэ сабыллан даҕаны нэһилиэнньэни килиэбинэн хааччыйыы тохтообот. Ол курдук Антоновка бэкээринэтэ оҥорор оборотун элбэтэн, Ньурба куоратын уонна Убайааны хабан күҥҥэ 1800 килиэби таһаарар. Эрдэ 6-7 боруот тахсар эбит буоллаҕына, бүгүҥҥү күҥҥэ 12-13 оборокка тиийэн турар. Үскей успейдыллар. Онно тыһыынча үс килиэбанна вручную барта ыйааһыннаан формалыыллар. Оһохтор маһан оттуллар. Армейскай оһох. Хаҥа бэкээринэ көстөхпүтүттэн үчүгэй буолар инибит. Аны олох аҕыйах хонугунан килиэп хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ саҥа тутуллубут бэкээринэҕэ көһөөрү бэлэмнэнэр. Эбийиэк 2014 сылтан Туймаада лизинг нөҥүө тутуллан, туһааннаах оборудованиенан хааччыллан үлэҕэ киирэргэ бэлэм турар. Саҥа бэкээринэ 210 квадратнай метр иэннээх, толору хааччыллыылаах. Манна улахан кыамталаах оһохторго күҥҥэ үс тыһыынчаттан тахса киилэ килиэби сэргэ кондитерскай ас арааһа буһан тахсыа. Оборудованиетын, дьиэтин уонна хаам үчүгэй диэн лизингаҕа, ол аата биһиги өр сылга, биэс сылга кэрчиктээн бу ылбыт хаччыбытын төнүннэриэхтээхпит. Итинник холобура Туймаана лизин үлэлиирэ бу тыа ыраах олорор дьоҥҥо олох үчүгэй дии саныыбын. Бэрт сотору кэминэн Ньурба куорат Антоновка, Сүлэ, Дьиикимдэ, Ньурбачаан олохтоохторо аныгы технологиянан буһарыллыбыт продукциянан хааччыллыахтара. Күннэй Антонова, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.